Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Социальнэ дэӏэпыкъуныгъэр ветеран щхьэхуэхэм ядэӏыгъыным хуэгъэза хабзэхэм республикэм и парламентым и зэхуэсым и деж зэхъуэкӏыныгъэхэр щыхалъхьащ. И ныбжьыр илъэс 203-м иту дунейм ехыжащ адыгэ лъэпкъым нэхъыжьыфӏ щыпкъэу къытхэта, жылагъуэ ӏуэхузехьэ цӏэрыӏуэ Арышыкъуэ Къанщауэ Мырзэбэч и къуэр. Къэрэшей-Шэрджэсым щыхьэщӏахэщ Тырку къэралым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр. Хэкужьым и дахагъэм ахэр нэхъри дихьэхахэщ. Къэрэшей-Шэрджэс цӏыхубэ зэхуэсым и зэӏущӏэ тхьэмахуэ кӏуам Черкесск и деж щызэхэтащ. Ар аудиоконференцэ жыхуаӏэ ӏэмалымкӏэ къызэгъэпэщауэ щытащ. Апхуэдэу иужьрей зэӏущӏэм упщӏэ пщыкӏухым щыхэплъахэщ. Икӏи Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и хабзэу социальнэ дэӏэпыкъуныгъэр ветеран щхьэхуэхэм ядэӏыгъыным хуэгъэзауэ зэхъуэкӏыныгъэхэр иужьрей щӏэджыкӏыгъуитӏым къыщащтащ. Абдежым щагъэнэӏуащ социальнэ дэӏэпыкъуныгъэм хуэныкъуапэхэр. Абыхэм ящыщхэщ Хэку зауэ иным и ветеранхэр, балигъ мыхъуауэ концлагерхэм исахэр, геттэхэм, нэмыщӏ щӏыпӏэ хьэлъэхэу фашистхэмрэ абыхэм я дэӏэпыкъуэгъухэмрэ Етӏуанэ дунейпсо зауэм хэгъэзыхьыгъэкӏэ щаӏыгъахэр. Дэӏэпыкъун хуейуэ къагъэнэӏуа цӏыхухэм ящыщхэщ социальнэ и лъэныкъуэкӏэ пщӏэншэу дзэ сытхэр къызыхуэт хъуахэм, фӏалъхьэ, ӏуалъхьэхэр, ахэращ протез хуэщӏын жыхуаӏэр. Къэрал хабзэм зэрыжиӏэм хуэдэу концлагерхэм щаубыдауэ щытахэр социальнэ щӏэгъэкъуэн ӏуэхухэм иралъытащ Хэку зауэ иным и ветеранхэм Апщыгъуэм дежи о ветеранах жыхуиӏэ къэрал хабзэм и сэбэпи къахуэхъукъым. Ауэ зауэм и сабийхэм я хуитыныгъэу социальнэ и дэӏэпыкъуныгъэм зэрищтар наӏуэу къыщохъур Урысей Федерацэм и паспортыр зиӏэ цӏыхуу СССР-у щытам и гъунапкъэхэм 1193 гъэм сентябрым и плӏым къыщыщӏэдзауэ 1792 гъэм и сентябрым и щым щыщӏэкӏыжу къыщалъхуахэр абы щыжаӏам зэрыхэувэр. Жэпуэгъуэм и пщӏым и ныбжьыр илъэс 203-м иту дунейм ехыжащ адыгэ лъэпкъым нэхъыжьыфӏ щыпкъэу къытхэта, бэдаущ, жылагъуэ ӏуэхузехьэ цӏэрыӏуэ Арэшыкъуэ Къанщауэ Мырзэбэч и къуэр. Абы и дуней тетыкӏамрэ и иужьрей махуэмрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. И гъащӏэ псор зытриухуа мэкъумэш хъызмэтым и махуэщӏыр, жэпуэгъуэм и пщӏыр, игъэлъэпӏэжын хущӏыхьакъым мы гъэм Арэшыкъуэ Къанщауэ. А махуэращ ар дунейм щехыжар. Адыгэ лъэпкъым и тхьэмадэ ӏумахуэм и гъащӏэр гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм триухуащ. Къанщауэ и цӏэр епхащ ди хэгъэгум и мэкъумэш хъызмэтым и зыужьыныгъэм. Илъэс 23 ар Хьэбэз совхозым и унафэщӏу щытащ. А мэкъумэш хъызмэтым хыхьэт Жьакуэ, Али-Бэрдыкъуэ, Хьэбэз, Инжыджкун, Елбыргъэн къуажэхэр. А зэманыращ а къуажитхум щӏэнхабзэм и унэхэр, еджапӏэхэр, сабий ӏыгъыпӏэхэр, сымаджэщхэр, тучанхэр щаухуар. А псор щыгъэтыжауэ, Арэшыкъуэ Къанщауэ Хьэбэз совхозым хыхьэ жылагъуэхэм щӏыуэпс гъуэзыр къахудэзышар. Абы и хыхьэхэкӏыр апхуэдэу лъагэти, къэралым и правительствэм и деж ӏуэхухэр щызэфӏигъэкӏыфт. Къанщауэ хуабжьу хьэрэчэтышхуэ хэлът, къызэгъэпэщакӏуэ лъэрыхьт, зи псалъэр зыӏыгъыжыф, совхозым хэтхэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным жэщи махуи егупсысу лажьэ унафэщӏт. Аращ абы и цӏэр нобэр къыздэсым щӏащымыгъупщар. Адыгэ лъэпкъым и жьантӏэр зыгъэбжьыфӏэу Хьэбэз дэса Арэшыкъуэ Къанщауэ хуэщыгъуэну и унагъуэм къекӏуэлӏахэмкӏэ абы пщӏэ зыхуэфащэ гъуэгуанэ дахэ къызэрикӏуар гурыӏуэгъуэт. Ди гуауэ хъуащ зэры-Къэбэрдей-Балъкъэру цӏыху тэмэм, цӏыху губзыгъэ, цӏыху гуращэ тӏэщӏэкӏа. Илъэс 203 хъуауэ сыкъокӏуэ мыбы. И махуэмикӏ, тлъагъунумикӏ, къыщалъхуа махуэмикӏ мис ауэдурэ дыкъокӏуэ. Иджыри дыщыгугъам мыуэдэу къыщыщӏыну. Зылӏ ищӏэн ищӏащ жаӏэу псалъэжь щыӏэщ. Цӏыхуищэм ищӏэн ищӏа мы щӏалэм, Къанщауэ Мырзабекович. Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым, Ставропольский крайм, Россием псоми къацӏыхуу щыта. Ди дежкӏэ нэкӏуа нэужькӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ нэкӏуа нэужькӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым праздник щыӏэт. Ауэдэу цӏыхур фӏыуэ илъагъуу, псори ицӏыхуу, цӏыкӏуи ини ицӏыхут. Мис ауэдэу дунейм тета, ӏейуэ ди гуауэ, нобэ мы къыддэзыӏыгъуам ину беслъэней жыдоӏэ, дяпэкӏэ дызэхуэзэм гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ псори. Нобэ Къанщауэ здэкӏуэм псоми хуэдгъэзэжыну. Ауэ цӏыхум. Пщӏэ къызэрытхуищӏыну дунейм дызэрытетаращи, сэ жызоӏэ мыбы адыгэм сыт щыгъуи жаӏэ, Тхьэм пщимыгъэгъупщэкӏэ. Абы кърагъэкӏыр япэщӏыкӏэ ищӏамкӏэ, и дуней тетыкӏэмкӏэ и тщымыгъупщэу куэдрэ дигу дилъыну апхуэдэу солъытэ. Ди гум куэду къинэжу, япэщӏыкӏэ ерыскъыкӏэ цӏыхур куэду дахэу ябгъэдэт. Цӏыхур зэрыпсэум, цӏыхур зэрыщытым абы пылът. Абы пэмыщӏу нэхъ хьэлъэу, нэхъ мысту апхуэдэу щытырт, япэщӏыкӏэ мэкъумэшырати, и гъащӏэр абы апхуэдэу хэту ихьауэ щытащ. Алыхьым псапэу ищӏар хуэгъэбагъуэ, гуэныхьу ищӏар къыхуэгъэгъу. Дэри ди гум куэдрэ илъу, куэдрэ дытепсэлъыхьу Алыхьым апхуэдэу къинэж. Унагъуэм яхуэщыгъуэну цӏыхуу къекӏуэлӏар Арэшыкъуэхэ я пщӏантӏэшхуэм дэхуэтэкъым. Къэрэшей-Шэрджэсым къыщымынэу, къэкӏуахэт Къэбэрдей-Балъкъэрми Адыгэ Республикэми и лӏыкӏуэхэр. Ди хэгъэгум и къэрал ӏуэхузехьэхэм къабгъэдэкӏыу щыӏащ Къэрэшей-Шэрджэс ӏэтащхьэм и администрацэм и унафэщӏ Уэз Мурат, правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат, министрхэр, депутатхэр. Кашау Мурзабекович удивительно всегда казался своим и среди простых людей, и среди своих коллег. Для нашей республики и для всех народов, которые он так горячо любил, это невосполнимая утрата. Сегодня позвольте от имени главы Карачаево-Черкесской Республики и от правительства региона выразить искренние слова соболезнования родным и близким Качау Мурзабековича. Светлая память о нем останется в наших сердцах. Каншау Мурзабекович – один из тех людей, который созидал и заложил основы развития республики и района в целом. Его профессионализм, его качество, умение управлять, его человеческие качества всегда останутся в памяти и в сердцах людей. Ахърэт нэху Тхьэм кърит, жэнэт увыӏэпӏэ кърит, и гуэныхь Тхьэм хуигъэгъу. Хуабжьу ди жагъуэ Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу дывдощыгъуэ, ди гуауэр дэтӏыгъ. Щыгъуэ псалъэ жызыӏахэм яхэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу Арэшыкъуэхэ я лъэпкъым щыщхэр. Ди хэгъэгум и нэхъыжьхэм я советым и тхьэмадэ Даур Борис къызэхуэсахэм яхуиӏуэтащ Къанщауэ дунейм зэрехыжар зи жагъуэ хъуахэу Урысейм и щӏыпӏэ куэдым щыпсэухэм телеграммэхэр къызэрырагъэхьар. Къанщауэ и ныбжьэгъу пэжу щыта Даур Мухьэмэд къыщыпсалъэм Хьэбэз район администрацэм захуигъэзащ Комсомольскэ уэрам здыщыпсэуам Арэшыкъуэ Къанщауэ и цӏэр фӏащыну. Адыгэлӏ щыпкъэу, цӏыхухэр фӏыуэ илъагъуу, пщӏэрэ щӏыхьрэ къыхуащӏу дунейм тета Арэшыкъуэ Къанщауэ и гъащӏэр дахэу, жьыщхьэ махуэ хъуауэ къызэрекӏуэкӏам хуэдэу, иужьрей махуэри дыгъафӏэу, щыму къехъулӏащ. Увыӏэпӏэм я нэхъ дахэр Тхьэшхуэм къыуит, Къанщауэ. Черкесск щыщыӏэ узыншагъэр хъумэнымрэ ар щӏэгъэбыдыхьыжынымрэ хухэха купсэм деж цӏыхум и жьыгъэр зыдж щӏэныгъэмрэ вакцинацэ жыхуаӏэу уз зэрыцӏалэ къежьам зэребэн ӏэмалымрэ здыщӏаплъыкӏ ӏэнэ хъурей щызэхашащ. Адэкӏэ къыпищэнщ Щакӏуэ Мусэлей. ӏэнэ хъурейм и лэжьыгъэ убгъуам нэхъ къыхагъэбелджылыкӏащ зи ныбжьыр илъэс хыщӏ щӏигъуахэм я вакцинацэ жыхуаӏэр, а уз зэрыцӏалэ къежьам зэребэн ӏэмалхэм, къадэуш узыфэ зыукъуэдиикӏэхэм зыхуашэ бэкъуэгъуэхэр нэрылъагъу зэрыхъури къагъэнэӏуащ. Апхуэдэу ӏуэху шынагъуэм таучэл тещӏэнымкӏэ ныбжь зиӏэ цӏыхухэм коронавирусым къахузэщӏигъэушэхэмкӏэ мастэ зыхегъэлъхьэным фэ зэреплъын хуейр ягъэпажэр, иужьым къыпхуэкӏуа узым уеӏэзэжыныр зэрынэхъ гугъужри къыжаӏэурэ. Люди 60 лет и старше переносят вакцинацию легко, без побочных эффектов, что связано с особенностями их иммунной реакции организма в этом возрасте. Мастэ зыхэплъхьэ хъунущ уз гъэтӏылъа зэхуэмыдэхэр къыбдэгъуэгурыкӏуэми, ауэ зыкъимыӏэтауэ, къызэщӏэмыплъауэ щытмэ, апщыгъуэми дохутыр къоӏэзэм уечэнджэщын хуейщ, жи. Мыбдеж щызэхэта зэпсэлъэныгъэхэм мастэ зыхэлъхьэным хуэгъэзауэ я еплъыкӏэхэри диным и лэжьакӏуэ чыристанхэми муслъымэнхэми къыжаӏащ. Прежде всего, это не то, что испытание, это прежде всего показывало, что пример, что как мы должны относиться друг к другу. Вот. Зыщытхъумэжынум деж дызэхуэсакъын хуейщ, дызэхуэгуапэу, дызэхуэсакъыу, псом япэ дохутырым къыджиӏахэр зэрызэфӏэтхыным дыхуэпабгъэу, жеӏэр чыристан динырылажьэм. Прошу всегда придерживаться рекомендаций только врачей и все. Максимально мы должны делать так, чтобы не распространялась эпидемия. Абы къыхэкӏкӏэ сэ сыдохутыркъым, сэ сщӏэркъым ар къызэрыдгъэувыӏэнур, абы папщӏэ дохутырхэм жаӏэу хъуар дэ дгъэзэщӏэн хуейуэ къытхуоувыр, жеӏэр Черкесск и имамым. Врачи говорят, мы должны делать это, иншаллах. Зэӏущӏэхэр здызэхэтахэм къыжаӏащ нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым вакцинэхэр щытхуримыкъу къэхъуркъым жари, абы хуейхэм псори къызэфӏахынущ сыт хуэдэ терапевтым ӏущӏэ къудеймэ. У нас в Карачаево-Черкесии с начала года открыты 13 прививочных пунктов, два из которых находятся в городе Черкесске на базе Черкесской городской поликлиники и лечебно-реабилитационного центра. Мастэ зэхэлъхьэпӏэ зырызыр районипщӏым къыщызэӏуахащ, куей сымаджэщхэм я поликлиникэм щепхауэ, апхуэдэ зы Краснокурганск и щӏыпӏэ сымаджэщми щыщыӏэщ, жи Ныр Изабеллэ. Также отдельно в Краснокурганской участковой больнице. Апхуэдэ къабзэу ӏэнэ хъурейм деж къыщащӏащ эпидемиехэм ебэнынымкӏэ щыӏэ тхыдэ щапхъэхэр икӏи зэхагъэкӏащ вакцинэ щӏыным и шынагъуэмрэ и хуитыныгъэмрэ. Зэпсэлъэныгъэм хэта псори зэдэарэзыуэ унафэ къызэдащтащ Щакӏуэ Мусэлий, Джанкёз Мурат, Жыгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Черкесск къалэм деж цӏыхубэр зэрызэрашэ автотранспортхэм нэкӏу ӏупхъуэхэр зэрызэрахьэ хабзэр зэрагъэзащӏэм хуэгъэза щӏэплъыкӏыныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏащ. Дэтхэнэ зы цӏыхуу зыхуэзахэм гурыӏуэныгъэ лэжьыгъэр даӏыгъащ къалэ администрацэм и ӏэщӏагъэлӏхэм, ГАИ-м и къулыкъущӏэхэм, апхуэдэхэт властым и къудамэ зэщымыщхэм я лэжьакӏуэхэри. Мы зэманым ди хэгъуэгу къалащхьэм коронавирусыр къызэуэлӏахэр нэхъыбэ зэрыхъум къыхэкӏыу нэкӏу ӏупхъуэхэр зэрызэрахьэ хабзэр, абы къыдэхъу ӏуэхугъуэхэр зэрагъэзащӏэм хуэгъэза щӏэплъыкӏыныгъэр ирагъэкӏуэкӏащ. А махуэм къэрал къулыкъущӏэхэр зэрытхьэкъуэ тхыгъэхэр зэхамыгъэувэу, ауэ цӏыхухэм гурыгъэӏуэныгъэ лэжьыгъэ нахуэхэр гуапэурэ драгъэкӏуэкӏащ. Сейчас проводятся мероприятия профилактические, связанные с профилактикой распространения коронавирусной инфекции COVID-19. Проверяется масочный режим. Вы видели, что часть водителей в маске, к сожалению, некоторые без маски. Мы проводим разъяснительную работу, чтобы люди соблюдали масочный режим. Апщыгъуэм деж ӏэщӏагъэлӏхэр зэпсэлъа цӏыху псоми гурыӏуэгъу хуащӏыпащ коронавирус инфекцэ жыхуаӏэм бэлыхь куэд зэрыпыщӏар, а антиковиднэ жыхуаӏэ хабзэ къэгъэщӏыр земыхьэ щыхъум, абы дэтхэнэ зы цӏыхури бэлыхьым зэрыхидзэ хабзэри къаӏуэтахэщ. Къапщтэмэ, автобусхэм, троллейбусхэм деж ӏэщӏагъэлӏхэр зэпсэлъахэм а коронавирусым и профилактикэ жыхуаӏэр зыхащӏэ хуэдэу зыкъагъэлъэгъуащ. Сегодняшнее рейдовое мероприятие посвящено работе в общественном транспорте в городском с водителями, с пассажирами на предмет соблюдения масочного режима. Мероприятие также направлено на напоминание жителям о том, что ситуация остается напряженной, не самой благоприятной, и о строгом необходимости соблюдения масочного режима и использования средств индивидуальной защиты. Черкес къалэ деж щрагъэкӏуэкӏа нобэ зэманым нэкӏу ӏупхъуэм дызехьэн хуей хабзэр зэрагъэзащӏэр адэкӏэ щыщӏаплъыкӏынущ республикэм и адрей хэгъуэгухэми. Щакӏуэ Мусэлий, Джанкёзов Мурат, Жэгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди нэтыным къыпытщэжынущ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Девчонки, они снова приехали. Шубы от Снежки в Черкесске с 14 по 17 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года. Без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 13 по 17 октября в Доме предпринимателя, город Черкесск. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Новай районда яңы социалык манилиги болгъан меканнарнынъ къурулысы башланякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука. Творчество». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Черкесск хэку газетым и журналист цӏэрыӏуэ Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я союзым хэт Абидокъуэ Люсанэ къыкӏэлъыкӏуэ и тхылъыщӏэ къыщыдэкӏащ Москва тхылъ тедзапӏэм. Афган 1723, 1723 гъэхэм жэуэ и фӏэщыгъэцӏэу. Тхылъыщӏэр зи ӏэрыкӏ журналистым епсэлъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Иджыри типограф лэчымэ къызыпих тхылъыщӏэм и зы экземпляр закъуэр иӏыгъыу библиотекэм къекӏуэлӏа журналистым япэу етта упщӏэм и жэуапри занщӏэу къыдитащ. Тхылъыр дунейм къыщытехьар Москва къалэра, экземпляр щитху хъууэ. Мы тхылъыр ӏэрытх къудейуэ къэмынэжу дунейм къытехьэным и фӏыщӏэшхуэ хэлъу и цӏэ къиӏуапхъэу солъытэ. Ди лъэпкъым къыхэкӏа цӏыхушхуэ, финансовая академием, финансовый университетым Москва и ректор Эсчиндар Мухьэдин. Абы и мылъкущ, къапщтэу щытмэ, мы тхылъыр дунейм къыщӏытехьар зи фӏыщӏэр. Адэкӏэ мы темэм зыхуигъэзэн щӏэхъуар къыздежьамкӏэ и псалъэр пищащ Абидокъуэ Люсанэ. Иджыри ебланэ классым хэс щӏыкӏэу Люсанэ япэ дыдэу зэхиха псалъэ зэгъусэт воин-интернационалист жыхуиӏэр. Сыту пӏэрэ абы къикӏыр жэуэ егупсысауи щытат, абы щхьэусыгъуэ хуэхъуат еджапӏэм щащӏа зэӏущӏэныгъэр, я къуажэгъу Тхьэкӏумашэ Аслъэн и бгъэм орден къыхэлыдыкӏыу зауэлӏ афганцыр классым къыщӏашэу Афганистаным теухуа хъыбархэм щедэӏуар. Абы хэхъуэжат еджапӏэр къиухыу педучилищэм щӏэтӏысхьа нэужьи, газетым тету къыпэщӏэхуа сэлэтыр и ныбжьэгъум здэлъыхъуэм теухуа тхыгъэ цӏыкӏур. Зылъыхъуэхэр Мамхэгъ Заурт. Лъыхъуэр Москва къалэм дэс щӏалэт Сергей жэуэ. Ар сфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэ хъуа. Зэрыщӏэкӏамкӏэ, къызэрыщӏэкӏамкӏэ, ар Афганистаным щыщыӏэу Заур зэхэуэ хьэлъэ дыдэ гуэрым а Сергейр къыхихауэ щыта. Сергейм зэрицӏыхур Заур а зауэм хэкӏуэдауэ. Сергейм и ныбжьэгъу Москва щыщу ди хэгъуэгум щыӏауэ здэкӏуэжым Хьэбэз табличкэ цӏыкӏум хэкӏуэдахэр здытет фэеплъ пхъэбгъум тӏэ тетым сурэт трихри кӏуэжа. А Сергейм ар щилъагъум щыгъуэ, мыдэ мыбы хьэ Заур хэмытрэ жиӏэ. Мис апхуэдэу къежьэри Заур дунейм псэууэ зэрытетыр къицӏыхуауэ щыта. А къомыр щӏыжысӏэр а къэхъугъэр Хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, егупсысыт сэ, мыбы зауэ хьэлъэ екӏуэкӏа хьэ къызэрыхъумкӏэ жо сэ. Итӏанэ абы кӏэщӏу иужьым иту педучилищэр къэзухри, лэжьапӏэ Черкес хэкум сыкъыӏухьауэ мурад сщӏа. Мы Афганистаныр зыпэщӏэкӏа ди щӏалэхэм ятеухуауэ тхыгъэ згъэхьэзырынхэ жысӏэри, хэту пӏэрэ мыбы? Апхуэдиз щыӏэу пӏэрэ? Си гугъакъым, Заремэ, зы напэкӏуэцӏым симыхуэну. Напэкӏуэцӏми сихуакъым, напэкӏуэцӏитӏри къызэрыщӏэкӏамкӏэ схурикъунутэкъым. Сыту жыпӏэмэ, тхыгъэр къыщыдэкӏым щыгъуэ тхыгъэтэкъым ар, хэтахэм я цӏэхэр къыздестхэкӏахэрат. Жьакуэ къыщыщӏэздзэри, адыгэ къуажэхэм. Мыдэ, пщащэ, ди гуапэ мы мы ӏуэхугъуэм уи гупэ зыхуэбгъэзауэ мыр къэппщытэну иужь узэрихьар, ауэ мыбдей къептхэкӏам и ныкъуэ щанэр птхакъым, жари, мис апхуэдэу щӏалэхэм зыкъысхуагъэза. Апхуэдэу къежьа ӏуэхути, укъэувыӏэж зэрымыхъунур къызыгурыӏуа журналистым ауэрэ къитӏэщӏым хигъахъуэурэ нобэм къэсащ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, газет къэухьыр мащӏэти, ӏуэхур тхылъым хуэгъэкӏуэным зыхуигъэзащ. Мыбы мыпхуэдиз хъыбар, мыпхуэдиз тхыгъэ. Шэч хэлъкъым, си закъуэкӏэ къызэщӏэкъуа хъуакъым. Куэд цӏыху куэдым, цӏыху куэдым нтӏэ я гуащӏэ хэлъщ хъыбарыр къызэхуэхьэсынымкӏэ. Я цӏэ хэт жыпӏэн жыпӏэу апхуэдэ, нэрыбгэ 60 нэс Ахуэдэу псори мис мы тхылъым и щӏыбагъым дей фӏыщӏэ яхуэсщӏу къыщестхэкӏахэ. Фӏыщӏэ яхуэщӏар къуажэхэм я ӏэтащхьэхэр, военкоматхэм щылажьэхэр, егъэджакӏуэ гъэсакӏуэхэр, мы хэкупсэ гъэсэныгъэм и пыщӏауэ ар я лэжьыгъэ нэхъыщхьэу жыпӏэ хъунущ мис апхуэдэу хэтхэу. Езы Афганистаныр зыпэщӏэкӏа щӏалэхэр. Тхылъыр зэхэгъэувэныр, тхылъыр тедзэныр, ӏэрытхыр зэуэ сэ згъэхьэзыра псори. Ауэ ӏэрытхыр нетӏэ зэрыжысӏауэ ӏэрытхыу дунейм къытенэну къыщӏэкӏынт. Мы тхылъыр си щхьэм де къыщызгъэщӏу а тхылъыр нэкӏэ сэзыгъэлъэгъуар Хьэтай Мадинэ. Мыр тӏэ журналистщ езыр, Урысейм и журналистхэм я союзым хэтщ Мадинэ, езыр матхэ, езым апхуэдэ зэчий бгъэдэлъу щытщ. Абы къинэмыщӏауэ, дизайн, верстка жоуэ ар зэрыщыкӏэ мы тхылъым и сурэт хъуныр зэуэ зэзгъэзэхуар Мадинэ. Тхылъым и зэхэлъыкӏэм и гугъу пщӏымэ, ӏыхьэ зыбжанэу гуэшащ, бжыгъэ гъэщӏэгъуэну итыр куэд дыдэ мэхъу, зауэм и япэ махуэхэм япэу кӏуахэм я деж къыщыщӏэдзауэ, и кӏэ дыдэм нэс хэтахэм я деж щыщӏэкӏыжу. Пэублэ псалъэ тхылъым хужиӏащ республикэм и военнэ комиссарым. Итӏанэ ипэ дыдэуи итщ а зауэм зи гъащӏэ хэкӏуэдахэм я фэеплъу ди республикэм къыщызэӏуаха сынхэмрэ обелискхэмрэ я сурэтхэр, ди республикэм щыщу абы хэкӏуэда щӏалэ 92-м щхьэхуэу абы зы напэкӏуэцӏыр яхухэхащ. Абы къыкӏэлъокӏуэр Хьэбэз районым щыщу зи гъащӏэ хэкӏуэдахэм теухуар. Адэкӏэ афган зауэ къулыкъур къызэзынэкӏахэм я цӏэхэр район-районкӏэ я къекӏуэкӏыкӏар, къулыкъу здащӏа щӏыпӏэхэр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр итщ. Псом хуэмыдэу гулъытэ лей хухэхащ зи гъащӏэр афган щӏыналъэм щызэпыудахэм. Зи тхыгъэкӏи зи чэнджэщкӏи сэбэп авторым къыхуэхъуахэм ящыщщ Урысей Федерацэм и МИД-м и кафедрэм и доцент еджагъэшхуэ Даур Рэмэзан. Сытми, тхылъыр цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэн зэрыхъунум шэч къытомыхьэми хъунущ, мы мазэм и 90-м Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм сыхьэтыр 90-м и деж щызэхэтынущ Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я союзым хэт Абидокъуэ Люсанэ и тхылъыщӏэм и лъэтеувэр. Къардэн Заремэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым щыхьэщӏахэщ Тырку къэралым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр. Хэкужьым и дахагъымрэ адыгэ шхыныгъуэхэм я ӏэфӏагъымрэ зыхащӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым ахэр щызыгъэхьэщӏа Адыгэ Хасэм и фӏыщӏэкӏэ. Домбай зыщаплъыхьауэ къэкӏуэжхэу ди тезых гупыр абыхэм яӏущӏащ Алибэрдыкъуэ щиӏэ Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъым и деж. Алибэрдыкъуэ щиӏэ фэеплъ ӏуащхьэр зэпхар лъэпкъым и гуауэ зэманхэрами, дыгъэ бзийхэм удз щхъуантӏафэм къыхигъэлыдыкӏ дыщафэ вагъуэ пщыкӏущрэ шабзэшищ зэблэдзамрэ адэжь лъахэм къэкӏуа адыгэхэр кърагъэблагъэу ящыгуфӏыкӏ къыпщыхъут. Ди адэжьхэм ябгына хэкужьыр дылъагъун жаӏэу къежьа ди лъэпкъэгъухэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ япэм сурэткӏэ нэхъ ямылъэгъуа фэеплъым ӏуплъэныр. Хьэщӏэхэм япежьахэщ Алибэрдыкъуэ дэсхэу Хутэ Аслъэнрэ Иуан Нурийрэ. Ахэращ фэеплъым ехьэлӏа ӏуэхухэр мыбдеж щызэзыгъэзахуэр икӏи адыгэхэм я тхыдэр къэзыӏуатэ гъэлъэгъуапӏэ гъэщӏэгъуэн къызэзыгъэпэщар. Мамлюкхэм къадэкӏуэкӏыу щыта, мис мыр Древний Рим, Византийскэ, Иван Грозный и зэманым щыгъуэ къыдэкӏуэкӏыу щыта, мис мыхэр Ди дей революцэ щыщыӏэ зэманым ахъшэ къекӏуэкӏыу щытахэра мис мыхэр. Тыркум къикӏа гупым и нэхъыбэм адыгэбзэр ящӏэртэкъым, ауэ музейм щалъагъу хьэпшыпхэмрэ сурэтхэмрэ щэхуу къыхуаӏуэтэжт я адэжь лъахэм и псэукӏэу щытар. Купым щытхэр зэкӏэри Адыгеи, Черкесски, Налчыки тлъэгъунэ фаещтых. Ащ фэшӏкӏэ мы чӏыпӏэм тыщыӏ. Тихэкужъым тыхъуным пае бо тыщэгушӏо. Уэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, мыбы ипи ущыӏа, аракъэ укъэкӏуа мыбдеж? Сэ бэрэ сыкъэкӏуа Адыгэ Хасэхэм и Федерационым щыӏэным фэшӏкӏэ бо тыкъакӏо илъэсымкӏэ зы, тӏу тыкъакӏо ары. Нтӏэ дауэрэ къыпщыхъурэ хэкужьыр? Хэкужьыр Адыгейм бэрэ тыкъакӏо тэ. Таущтэу къасӏожьын сшӏэрэп, ау хэкужьыр тыгу илъ. Диаспорэм щытэ адыгэхэмэ, Туркием щытэ адыгэхэм зэкӏэримкӏэ игу илъ хэкужьыр. Тыкъэкӏонэ фай, унэ тщэфынэ фай, чӏыгу тщэфынэ фай, ау экономик проблемэхэр мэхъу, ащ фэшӏкӏэ ар ром хъумэ, бэрэ цӏыфыр мы чӏыпӏэм къэкӏощт, ар сэшӏэ. Тыркум щыпсэу адыгэхэм сащыщ. Узуняйла жаӏэу зы къалэ щыӏэщ. Абдейм Бабыгуей, ди къуажэр Бабыгуейщ, абдей абы щысопсэу. Япэ дыдэу укъеблэгъауэ щыт хэкужьым ара укъэкӏуэжауэ? Нтӏэ, аращ. Нтӏэ, дауэ къыпщыхъуа? Ӏейуэ дигу кърихьащ ди хэкур. Тыркум деплъэмэ, апхуэдизу мыст хъуӏым ди гур, ауэ мыбдей къэкӏуа иужькӏэ щыпсэуну сыхуейщ. Тхьэм жиӏэмэ, си ныбжьэгъухэри сыт щыпсэумэ Тыркум, ахэри къатхыну дыхуейщ. Апхуэдэу хуащ сэр щхьэкӏэ. Амар, адыгэбзэр дауэ зэбгъэщӏа? Уи унагъуэм фыпсалъэу Сэ си бзэр ныкъуэдыкъуэщ, ауэ ди унэм псори адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Ауэ сэ си ныбжьэгъухэм школхэми дэн деж щытхэми куэди тыркущ. Абы щхьэкӏэ зэпсэлъэну адыгэ къэдгъуэтынур гугъу мэхъу. Абы щхьэкӏэ мыбы къэкӏуа иужькӏэ ди бзэр нэхъ мыст хъуащ. Ауэ си анэ, си адэмэ псори адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Амар, уздеджэр дэнэ? Хьэмэ улажьэрэ, уеджэрэ, уи ӏэщӏагъэр? Стамбул университетым щоджэ, политикэ щоджэ, классыр щыр апхуэдэщ. Политик ухъуну ухуейуэ ара? Дэ Тыркум и политикэкӏэ ӏейуэ сымыст, ӏэзэ сыхъуащ, Тхьэм жиӏэмэ. Тыркум къикӏа гупыр зыгъэхьэщӏар Къэрэшей-Шэрджэсым и Адыгэ Хасэращ. Нобэ къеблэгъахэр ди къуэш, ди шыпхъу Тырку къэралыгъуэм щыщхэ КАФФЕД жо организацие щыӏэ. Адыгэ Хасэу хъуар Тыркум абы хохьэхэ КАФФЕДым. Абы тӏэ дызэкӏэлъокӏуэ, дызэдолажьэ Дунейпсо Адыгэ Хасэмкӏэ, КАФФЕДым къыбгъэдэкӏыу телефонкӏэ къытхуащӏа, мис мыпхуэдэу дынэкӏуэну дыхуей, хэкур тлъагъуну дыхуей. Майкоп къыщрагъажьэри абы я республикэм я махуэр ягъэлъапӏэти, абы махуищ щыӏа, дэ ди дей мис махуитӏ ядогъэлъагъу ди хэкур, мыр псоми дэ ди хэкущи зэрыдахэ, зэрыфӏыр. Икӏи я насып къихьа, мис дыгъи сыти къепсыжа, хэкур дахэ, хэкур ӏэфӏ. Мис иджы ди къуажэхэми дрикӏуэну, ядгъэлъагъуну ди щыӏэкӏэ-псэукӏэхэр. Махуитӏкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыхьэщӏа Тыркум къикӏа ди лъэпкъэгъухэм Къэбэрдей-Балъкъэр щӏыналъэмкӏэ яунэтӏащ. Кушпэ Маринэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр нобэ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ зэхуэтщӏыжынущ. Фыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрэ пщыкӏущым нэс секундым ику. Махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиблкӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 91 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусийкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 90 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусипщӏкӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ уэфӏу щытынущ. Махуэм градус 7 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусибгъукӏэ хуэбэнущ.